Республикӑра хӗрарӑм усламҫӑсене пулӑшакан «Анне предприниматель» федераци программи вӗҫленчӗ. Унпа килӗшӳллӗн 31 ҫын хӑйӗн ӗҫне пуҫласа яма тата аталантарма пулӑшакан 100 000 тенкӗ грантшӑн тупӑшнӑ. Финала 29-ӑн тухнӑ. Ҫак хӗрарӑмсенчен нумайӑшӗ ку таранччен услам туса курман. Вӗсем тӗрлӗ профессире тӑрӑшакансем, Вӗрентекенсем, юристсем, психологсем тата ытти те. Апла пулин те вӗсене предприниматель ӗҫӗнче вӑйне тӗрӗслесе пӑхасси пӗрлештернӗ. Пилӗк кун лекцисем итленӗ, финанс тытӑмӗпе паллашнӑ, бизнеса мӗнле йӗркелесе пымаллине вӗреннӗ. Ҫав вӑхӑтрах тӗрлӗ пӗрлешӳре пулса вӗсен опычӗпе паллашнӑ. Финалта пулас предпринимательсем хӑйсен тӗллевӗсем пирки каласа кӑтартнӑ, проектсем хӳтӗленӗ. Алена Иванова бухгалтерта тӑрӑшать. Иртнӗ ҫул курӑк чейӗ хатӗрлессипе тӑрӑшма пуҫланӑ. Алена пӗлӗвне ӳстерсех пырать, фитотерапи вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчет. Эп хам Йӗпреҫ районӗнчен, унта вӑрмансем питӗ нумай. Тухса каяп вӑрмана, курӑксем, ҫырласем пуҫтарса ҫӳретӗп. Ядрин районӗнче унта уже уйсем, уйсенче урӑх курӑксем ӳсеҫҫӗ, ҫавсене пуҫтарса типӗтетӗп. Кайран типӗтсен ҫав чайсене пуҫтаратӑп уже тӗрлӗ курӑксенчен. Ҫынсене килӗшет, манӑн юлташсем пурте юратаҫ вӑл чейсене. Конкурса нумай ачаллӑ амӑшсем те хастар хутшӑннӑ. Анна Николаева виҫӗ ача ҫитӗнтерет. Профессипе технолог-конструктор. Уйӑх каялла Анна ателье уҫнӑ. Дизайн шутласа кӑларатӑп, футболкӑсам, кадетский формӑсам, Дед Морозсам ӗҫлетпӗр. Мӗн ӗҫлемеллине веҫех ӗҫлетпӗр, ремонт та тӑватпӑр. Эпӗ кунта нумай вӗрентӗм, питӗ усӑллӑ пулчӗ ку конкурс. Пурне те сӗнетӗп малалла ытти ҫулсенче участвовать тумашкӑн. 29 проектран тӳресем уйрӑмах Марина Иванован ӗҫне ырларӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ экосумкӑсем ҫӗлет. Унӑн бизнесӗ ура ҫине тӑнӑ, тупӑш парать. Ҫӗнсе илнӗ 100 000 тенкӗ грант ӗҫе тата ытларах аталантарма пулӑшӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Надежда Александрова, Юрий Стефанов.